Damang dainang na hinalonga di baga sa tuat Yesus Kristus martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhu na roha. Ima mga ramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata ni Tuhan na mamakulingi hita di bagasan partikyanon di enek mesen buku panurirang Jeremia bidu 2 mamuka mesen opak masuk 1:10 om mahatan ni Tuhan. Tangi om mahatan ni Jehovah hamu ali pinopar ni si Jakob do sudi marga ni pinopar ni Israel. Buti hatan ni Jehovah tung ahama nasa uhum jupang akau pumuna diau. Ubah madaw-daw na sida siya nau. Jala dihutur di bata na sohasia. Gabeso gabiak ya na sida. Jala dang didok na sida. Di dia do Jehovah na mandugo kita ruar sentano Mesir. Na manugu-nugu hita di halongonan. Di tano na tunggil. Jala na merlubang. Di tano hasang. Jala linggoman ni hamatean. Di tano na subinolus ni halak. Jala dang adong jelma maringan disi. Dungi hupatolas hamu tutano na lunak. Asa dipangan hamu parbuena doh guguna. Apero hamu mangaramuni tanokku. Gabi hagigian partaliakku di baik kamu. Dang dido akka malim. Di dia do Jehovah. Jala dang ditada akka na mangaradoti pati kiyau. Jala marbalik do akka parmahan siyan au. Jala akka panurirang manurangi marhiti ti Baal. Jala dihoton na sida do akka na sumargogo mangurupi. Di bahay nidang terjua au be sumabaday hamunin na Jehovah. Ro di ninimuna sebadaku do. Aitung topot hamu maaka pulu ni halak kitim. Jala tikir hamu disi. Jala suruh hamu tu kedar pamanaton si tutu. Jala ida hamu manang dung masa si songoni disi. Tungadong mabangso na pasabarhon debatana. Atik peso tutu debata. Alay anggo bangsokku. Tung di pasabar do hamulyon na tutano na sumargogo mangurupi. Longang maaka banwa gijang alani. Jala mo di audit tarsonggo si tutu tahe ninna Tuhan Jehovah. Ay dua do jia binahen ni bangsokku. Amual ni hanguluan ditadiko na sida. Laho makali dinasida sumur-sumur. Sumur akka na maruang na somarisi ay ido pajahon na. Damang dainang na hinalonga di baga sa tuhatta Jesus Kristus. Didok hata na malo. Pengkhianatan yang paling menyakitkan adalah ketika kawan menjadi musuh. Molo masa si songoni di bagasan parngoluon hasit maniak ati-ate jela dang adong be gugu. Jela dang adong nanggusada julma di Portibion na mangigil si songoni. Alay gudang do jolma di Portibio na mangula si sawadi. Nomor 8, dangadong jolma yang pingin dihanati, tetapi faktanya
banyak orang menjadi pengkhianat. Hian padan Nairobi, tu padan nai baru, bakat tu jama si sonari gudang dosongan. Damang dainang, di bagasan turpu jami tanah satu hita dia pala partikyanon. Di pabotohon debatado suguni rohana marhite-hite padurang Jerebia. Muruk debata, tarimas debata, manang kecewa debata. Bahasa kecewa debata. Saluhut nai, pangalahon di bangso ni debata, naung ditogu di debata, naung diurupi debata, naung dipatudur debata holong ni rohana. Manibil Salomo ni rohana di debata. Ditinggalun nasida debata holang mengalului aka debata nadong di portibion kesia-siaan. Kehidupan bangsa itu yang sudah meninggalkan Tuhan membuat Tuhan kecewa. Membuat Tuhan marah. Membuat Tuhan ingin menghukum mereka. Hurian yang nolong di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Bangsa ni dibatai. Do sedo. Do pribahasa nama dokon. Kacang lupa kulitna. Dakulang bangsoy. Baka molo di bagasan ayat na pawaluhon. Aka malimpe, aka siboto surat, aka panurirang. Dang be nasida mangalului debata di bagasan parngoluon. Manang dang be di paingot nasida bangsoy asa mangalului debata. Nasida manurangi marhite-hite debata nadong di portibe mana mangulat kaparutukan. Mangulat akka hagiut na kapardagingon sabi. Ido badot debata dang dido akka malim di dia do Jehovah. Bahkan ketika mereka pun di bagasan si tahonon, mereka bukan mencari Tuhan. Mereka justru mencari Allah-Allah yang ada di dunia ini. Ini membuat Tuhan kecewa. Dan sangat kecewa. Secara hajulman wajar do ya mam. Ala nahita jolma pe songoni do di bagasan parngoluon. Ido bahan di debata di bagasan naik pasuyani. Di bani dang terjua au beso mabadai hamu ninna Jehovah. Ro di dinimuna say bada aku do. Di badai debata bangsoi dada nasoholong roh di debata. Justru ketika kasih Tuhan begitu luar biasa, bahkan ketika Tuhan memarahi mereka itu menunjukkan bagaimana kebesaran kasih Allah itu. Yang benar-benar tetap Allah tunjukkan kepada bangsa itu. Karena sesungguhnya Allah inginkan bangsa itu terberkati bukan tertindas. Bangsa itu bersukacita bukan menderita. Itu yang Tuhan inginkan. Alai masa mana so masa. Sada suku-sukun na sinukun di debata tu bangsoi di bagasan ayat 10 sada tu adong mabangso na pasabar hon debata na atik peso tutu debata. Suku debata adong do bangso na asing na meninggal hon debata na mana nama persuada debata na nang pe debata na ideologi na side dan tutu debata manang ima kagana-ganan do dangan. Tetapi bangsa Tuhan, umat Tuhan, mereka sudah tahu bahwa Allah yang mereka ikuti manang debata na palon na sida, debata na sitong, debata na manopa salu portibion. Allah di persuada na sida do salu nai. Salu na hipatuduhon hatak kangon ni roha ni bangsi maradok pon debata. Huri nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Obartu ujahan nasahat tu hita dia pala partikyanon. Dido masodo diri mamorsan silang jalan manghiton Yesus. Songo dia do nakita di bagasan parngolo si sonarion. Mangoloy debata di bagasan parngolota. Ngolo hita persuadaho dirita. Manang mangoro akahagyo niya kapardagingot ta. Asa dapo ta tua di bagasan parngolon hobar tulomo ni rohani debata. Na parjulo sa halin neneng dohonon na tuhita.
Setiap orang yang menyangkal dirinya atau memikul salibnya dan mengikuti Yesus, sesungguhnya dia harus mampu meninggalkan segala keinginan-keinginan dunianya demi mengikuti Tuhan di dalam kehidupan. Penyangkalan diri mana mempersuadaho diri berarti kebodoh hita pataluhan aka hagip naka pardaging otak. Isarana di tonga-tonga rumah tangga iko bodoh amai mangorom dirina unang muruk. Inai pe ko tongonido unang muruk maradopon senodokna. Mahol doi di bagasan parngoluan. Alai bodoh ulah notai. Alinia manginang na paduahon nanan di payung tuita ganuk marsada-sada. Unang adong nanggosada julma na porsiaol. Meninggal ho debata. Alani hepeng. Alani jabatan. Alani akapangkat. Mana unang adong akaparbarita na uli. Mabaritahon naso tutu. Tetapi setiap orang harus mempertahankan iman percayanya. Sekalipun situasi sangat sulit di dalam kehidupan. Kristus nunga dipeleho dirina. Nunga ditobus hita sian salut na dosa. Hita pe unang bata persuada holong ni dibata di bagasan Yesus Kristus di bagasan parngota. Jangan menjadi orang yang tidak tahu berterima kasih dalam kehidupan ini. Alai nasa julma na porsi itu Tuhan. Sesungguhnya dia orang yang paling bersyukur. Julma na madok mau lihate. Julma na madok tuma segudang do basa-basa ni debata di bagasan parngolo. Namangyo amanginang. Nenlonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Jalma na mapersuada dirina. Manu silang na damadoho ti Tuhan. Di patuduhom may di bagasan ulaon na si ganupari. Di patuduhom may di bagasan akka karejona. Di ganu humaliang na. Asa taruli pasu-pasu di bagasan parngolo. Takas di Tuhan di bagasan naik 10 tolu. Ay dua do jia binay ni bangsokku. Amual ni hanguluan di tadikon nasida. Laho makali di nasida sumur-sumur. Sumu akka nama ruang naso marisi ay. Di Tuhan. Mereka meninggalkan sumber kehidupan demi menggali lubang. Menggali sumur yang sia-sia demi kehidupan yang sia-sia. Hita yang manginang unang songoni di bagasan parngolo. Unang tatinggal hamual ni hangolot ta ima Yesus Kristus si. Alaniay portibyo. Tatinggal ho portibyo. Alana Yesus Kristus na marholong ni roha tu hita. Amin. Martanya kita. Muliate hupasa roha nami tuho ale Tuhan. Di asidot holong ni roham didinggan di basam. Nang toton dileham di bagasang ulu nami ajari hami. Asa toton mangoloy ho dada mapersuada ho di bagasang ulu nami. Ale mandok muliate di holong ni roham. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas salam sehat. Tuhan mamasu-masu kita.